Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün ben uyandığımda salona gittim. Yatağımı toplamadım da, hala yatağım toparladı şu anda. Gittim arkadaşlar, oturdum, tam televizyonu açıyordum. Kapı birden çat diye kapandı. Sizce ne olabilir? Aşağı yorumlara yazın lütfen. Sonra dedim balkona gideyim. Balkon kapısını açık bırakmıştım arkadaşlar. Sonra balkon kapısı şap diye kapandı. Sonra arkadaşlar bir tane daha son var. Arkadaşlar bir de yatağıma girdim. Geceyi de uyuyordum arkadaşlar. Yatağıma girdiğimde tak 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 diye ses geldi. Benim yatağım hemen banyonun o tarafta arkadaşlar. O tarafa doğru bir ses geldi. Arkadaşlar, neden böyle oluyor? Yorumlara yazın. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Sadece size bunları açıklamak istemiştim. Her şeyden haberdar olun diye söylemiştim arkadaşlar. Arkadaşlar, çok kötü şeyler oluyor. Arkadaşlar, bakın ben video çekerken ne oluyor? Görüyor musunuz? Arkadaşlar, ben bunu sanırım hemen YouTube'a yükleyeceğim sizin görmeniz için. Çünkü sizin görmeniz önemli. Önemli olmasaydı ben bu videoyu çekmezdim zaten. Arkadaşlar, görüyorsunuz. Daha yeni uyanmışım. Bakın, daha yüzümü yıkamadım. Arkadaşlar. Arkadaşlar, o ses neydi? Arkadaşlar, o ses neydi? O ses neydi? Kardeşim şu anda uyuyor arkadaşlar. Kardeşim annemin yanında uyudu. Dün akşam çok korktuğu için. Arkadaşlar çok kötü şeyler oluyor. Şimdi ben videoyu kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.